Dumela ya mhlophehi wa ka. Dumela ntate moholo se bone moya. Eya ntate. Lebitso la ka ke Moshabane Emmanuel Mosebo ya hiyo mana Hathetsane. Ya le ditaba tsa ka ke tsena tseo ke ileng ka di bona borokong ha ke robetse. Ke bone ke le mona ha moshareng wa ntate Sello. E ra ke tsaka teng ke kopane le wena ntate se bone moya o se ka o tsaka le khotleng ka bona. O kganna koloi ya sefaleshome tsa ntsa kgala ha e isi e tshweu ka mmala e bo wa mpotsa o ya kae mona ke re ke le ba Hathetsane bona e bo re kena ke kene ke fihle ke dule pela hao re theose ka tsela ena mpilo re ile ha re fihla junctioneng ena e kenang ha ntate Kgadi re kopana le mapolesa moo mapolesa ba sa o emisa ka nnete o ema ka thoko polesa le ne le hlahile ka mona ka leqeleng ka ho nna ke bula festere ha le bui ha le re letho jwale wena ke bone o se o ntsha bukana e kang ke pampiri check ya pampiri ya check o e ngola ha o qeta o e ngola o e tekena o e tabola o mpha yona ke e fetisetsa ho lepolesa lena ha le a bolela le mokgona koloi ena le mangolo kapa eng ya ba ke phetho o ruta koloi ya tsamaya re nyolositse ha re fihla Hathetsane tlasa borokgo bona ba mosisidi wa e sokollela ka letsong le letshehadi ya sheba mona Qwatsaneng re ile ra fihla ka feta sekolwana se teng mono sa Dikonyana ha se le tsela ya ke tsela ya maoto ha hona dikoloi ke ruteditse ha e siena ya ba fihla kena ka letamong le rona o ntse e kganna metsi ana a le hlabathe jwale ke bone dithapi ha ntse re tsamaya ke be ke hopole thipa ya ka selateng ha ka nka be ke ntsha thipa ke hlaba e nngwe ya thapi mona empa ka ha ke na yona koloi ena e tsamaile ya ba tshelela ka nqano le tamo wa fihla wa emisa wa tswa ha o tswa ya ba kgutlela ka mona ka letamong wena o fihle wa phamisa matsoho ya ba wa rapela mme itse ha ke bona ho rapela le nna ka tla ko setse morao ka ba ka fihla ka kena ka ema ka letsong la le letshehadi nna ke bone ntse ke ikhasa ka metsi yana ke ntse ke rapela ke ikhasa ke kgona ke ikhasitse ka makgetlo a ka bang 9 a robong kaofela thapi tsane tsa bile tsa fihla tsa mpotapota empa ka hopola thipa kapa tsenene ha ke na yona tsa nnete tsa ntlhola ke qeteletse ha ke a utlwa ha wena o qeta thapelo itse nna ha ke re amen ke fumana o se o le siyo o tsile ke ya koloi mane moo o fihleng wa emisa koloi teng ke bona koloi se le siyo o hlaye moshanyana ho teng ba bapalla bolo molo le baleng la Hathetsane ko Hathetsane mona ya bitswang Pitso jwale ke mmotse Pitso ntate moholo se bone moya ha wa mmona o kae a re ke a no kgannile koloi ke utlwe a re o lebetse mangolo a ntate Mosisili o na le lengolo la lebetseng a ntate Mosisili kwana ka nnete ke a e bona koloi race coursing mona ke a le kena sekontiring ile ya ba ke a phapama ka morao moo Ya reng ho wena taba eo? ila nthuta hore ke lekana ho kena thapelong jwale le lebitso le la Pitso sentse ithalositse ho nna ile a fihla Pitso e be pa he nduthile mangolong mona ntate Mosisili le di-check book tsa hao atjhe ke be ke tsaka bampedi ke kgola ho tloha hona jwale ke bone pono ena e felang o boetse jwale o no le lapeng mane ho nna moo ke phelang se ke hopola pono ha ko bona ha ke re bua o so hlaha motho wa mme tjena to ntate sekolo ka moya re bua mona taba kena ha e sa lo ntshiya ho tla re tla re bua ya ba go fela ha teng fella ba lo taba